Ukusukela kulo nyaka uphelileyo, isikolo samabanga aphantsi i-AV Bukani eAddo siqhuba izifundo ngabafundisi-ntsapho abambalwa. Esi sikolo sinootitshala abangama-21, ukanti simele ukusebenza ngabafundisi-ntsapho abangama-31. Ngenxa yoku, abazali babantwana besi sikolo badikwe yeyokosa baphuma ngobuninzi baqhankqalaza namhlanje phambi kwamasango esi sikolo bamisa izifundo. Bathi seyilithuba bethumele imbalelwano kwisebe lezemfundo kodwa abafumani zimpendulo. Bagxininise ukuba kuvalwe izikhewu ezikhoyo. Apha sinengxaki from last year, sine-shortage yeetitshala. Okokoko sikhalaza kurhulumente, kwi-Department of Education, for into yeetishara. Wavuma wathi uzasenzela, wathi masenze, masibhale, sifake iinkcukacha zazeetishara, wenze, senze izicelo. Sazenza izicelo, sazifaka, wasithembisa okokuba uzawu-replace. Bambi abazali bathi bava kabuhlungu xa abantwana babo bebuya esikolweni besithi akho nto bayifundileyo. Bathi azintlanga iziphumo zezifundo zabantwana ukusukela kulo nyaka uphelileyo ngenxa yokungabikho kootitshala bokubafundisa ngokwaneleyo. Indivisa kabuhlungu kakhulu kuba into eyenzekayo ngoku abantwana bathe saa kuba kaloku akubikho tishara phambi kwabo. Ibangele loo nto abantwana bangabi nanto yokwenza, nanjengabantwana bakwezi age bakuzo. Abantwana xa kungekho mntu mkhulu phambi kwabo bathanda uba lixesha labo lokudlala, of which ke ngoku akukho mntu. Ekugqibeleni ii-results khange zibe ntle, khange zibekho in fact ngoku kule kota yokuqala kuba kune-shortage yatishara, and the teachers who are there now are overloaded ngemisebenzi kuba bazama ufuna uncedo aba bantwana zitishara. Abantwana bethu each and every day bayagoduka, ubuye umntana athi khange ndifunde kakubekho tishara phambi kwam, kanti urhulumente uthi phambi komntana makubekho utishara. Aba bazali bathi ukuba abade baphenduleke nabo abaza kubuyela ngamva, baza kuqhubeka nokunyusa idolo. Into ezikwenzeka kuba ngabana sizifumana iimpendulo sizawuqhubeka because sishota ngeetishara zabantwana and kudala akungoko sisazifuna nangoku. If impendulo siyifumane siyoqhubekeka lide eli xesha silindile, sithumela imiyalezo, akho nto bayenzayo. Sisazawuqhubeka nedolo. It's either basiphendule, uba basiphendule siyaqhubekeka. Esi sikolo siqala kwibakala lokuqala ukuya kwelesixhenxe sinabafundi abangaphezulu kwama-900, ukanti ngethuba sisenza eli nqaku isebe lezemfundo belingekaphenduli ukuba iza kusonjululwa nini. Kwindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bobo, ndise-AV Bukani eAddo.